Ақыҭа Ҟәланырхәа Гәдоуҭа араион аҟны зыдгьыл ҵакыра даара идуу қыҭоуп. 400-ӡа инареиҳаны абраҟа инхоит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ақыҭауаа рыбзазара еиӷьтәразы абраҟа иҟаҵоу рацәоуп. Иҳәатәуп абри аганахьала аҳәынҭқарра еиԥш ақыҭа иалҵыз ауааԥсырагьы рџьабаа шырацәоу. Убас ԥшь-қыҭак еимаздо амҩа акаҭран ықәҵоуп. Уи рыбзоуроуп иахьа Урыстәыла иҟоу аусҭкылаҩцәа аишьцәа Шьаниа. Уи аҟаҵара иартәеит 15 миллион мааҭ аԥара. Аҭагылазаашьа даара иҽеимкәа иҟан. Амҩақәа ԥҽын, машьынала аиасра уадаҩны иҟан. Аишьцәа Надари Гарики Шониа убас ацхыраара бзианы иаҭаны, 14 миллион иазынаԥшуа, убас иахҭынҵаны, рқыҭа гәакьа азыҳәан ааԥсара убас еиԥш иҟарҵеит. Ҳара ҳқыҭагьы иаланхо, убра иқәынхоз зегьы, ари аганахьала амацара акәымкәа, зегьы иҭоуп, идуӡӡаны ҳара ҳҳәоит. Ари амҩала Лыхны, Дәрыԥшь, Аҷандара, Абӷархықә, ари Ҟәланырхәа ҳамацара ҳамҩа акәӡам. Амҩа амацарагьы акәӡам. Ашкол ацхыраара ҳарҭо. Ҳазегьы аныҳәара ҳаҿуп, иаҳныҳәоит. Иазгәаҭатәуп иара убас аҵыхәтәантәи аамҭазы фымцалеи ӡымҩангагалеи ақыҭауаа реиқәыршәаразы абраҟа аусурақәа маҷымкәа ишымҩаԥго. Ақыҭа зырҿио, амҩа иқәызҵо, ажәлар еиҳарак аԥхьа ирҭаххо ҳәа амҩа, аӡы, алашара, убас излаҳалшо ала ҳрывагылоуп. Иахьа ҳахьааихьоу жәбоит, хәыҷы-хәыҷы амҩақәа, хәыҷы-хәыҷы ҳаҿуп, алашара ацәаҳәақәа хыԥсахуа ыҟоуп, ашьаҟақәа рацәаны иаҳԥсаххьеит, иҵегьы ҳгәы иҭоуп, аҭыԥқәа иаанханы иҟоу, убарҭгьы амҩа иқәаҳҵап. Абра иааҳартраны ҳаҟоуп ашьапылампыл асырҭа аҭыԥ, ахәыҷқәа ирызкны, ақыҭа аҿар ирызкны аҳәара иҟаҳҵаз ҳаиҳабыраа рышҟа авагылара ҟаҵаны, абас иахьа ақыҭа аҩнуҵҟа, са сгәаанагара, ақьабз, аҵас, аламыс иахьа ҳазынтәыгьы ҳазхьчо, убри зегьы иахьа ақыҭаҿы аҿар аангыланы, дара иманшәаланы зегьы рԥыхьашәар, аҿаргьы аангылоит. Ашьапылампыл асырҭа маҷ аартхоит, хара имгакәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.